السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم غادي نصاوبوا واحد الوصفه سهله وسريعه ديال بان ديبيس او خبز بالتوابل. Alors aujourd'hui on va préparer en fait une recette simple, la vraie recette du pain d'épices. غادي نحتاجو كمقادير. On va avoir besoin de 175 g d'eau, 175 g ديال الماء, 250 g de miel, 250 g ديال العسل, 250 g de farine complète, 250 g ديال الدقيق الكامل. On va avoir besoin de 2 levures chimiques de 8 grammes chacune, donc 16 grammes en fait au total, 16 grammes ديال خميرة الحلويات et une cuillère à soupe d'épices à pain d'épices ou de 4 épices. واحد المعلقة كبيرة ديال التوابل الخاصة بهذا الخبز التوابل. راه ديجا تقاسمتها معكم, غنخلي لكم رابط الوصفة حتى هو في صندوق الوصف كما تقاسمت معكم وصفه واحده اخرى. هاد البان ديبيس او هاد خبز التوابل كيف لاحظتوا ما فيه زبده, ما فيه سكر زايد, ما فيه بيض. الزبده والبيض من ما درناهمش فيه يعني هذا يعني اننا غنقدروا نحتفظوا فيه مده اكثر من اللي مولفين. Donc en fait, si vous avez remarqué, c'est un pain d'épices sans beurre, sans œufs, et ce qui va permettre de le conserver encore plus longtemps que d'habitude. اول حاجه غادي نديروها, غادي نسخنوا الماء ديالنا حتى يوصل لدرجه الغليان. Donc première des choses, on va chauffer l'eau jusqu'à ce qu'il commence à bouillir. الماء ديالي سخن, غادي نضيف له العسل. En fait, je vais ajouter le miel. إلا كان عندكم الميل, je vais ajouter le miel et je vais mélanger. Si votre miel il est assez dur, s'il fait froid, on ne sait jamais. On ne sait jamais. Donc, vous le mettez à chauffer un tout petit peu avec l'eau. Sinon, vous le mélangez juste comme ça, il va se diluer automatiquement. إذا كان العسل عندكم يعني قاصح بزاف حيت مع البرد, داك الساعات غادي تخليوه يسخن شي شويه مع الماء, ديروه شي شويه يسخن. إذا ما كانش قاصح راه غير هكا غادي تخلطوه, غتخلطوا واحد شويه باش يذوب. دونك جو جوست ميلونجي ان بو. ملي تخلط لي هو العسل مع الماء, غادي نضيف الدقيق. Donc en fait, après avoir mélangé le miel à l'eau chaude, je vais ajouter ma farine, mes épices et la levure chimique. غادي نضيف الدقيق والتوابل, وغادي نضيف خميرة الحلويات, وغادي نخلط. Et je vais mélanger. Entre temps, j'ai préchauffé mon four à 180. في نفس الوقت انا راه دايره الفران ديالي كيسخن على 180 درجه. الخليط ديالي واجد, انا غادي نحطو نكبو في المول. دونك فوالا, je vais mettre le mélange dans mon moule que j'ai chemisé de papier sulfurisé. المول ديالي انا درت له ورق الطبخ. غادي نقص على الفران ديالي, غادي نرجعو على حراره جد متوسطه 150, وغادي ندير البان ديبيس ديالي يطيب مده ديال واحد 50 دقيقه تقريبا. Donc en fait, je vais baisser la température du four à 150 degrés et je vais laisser mon pain d'épices cuire pendant 50 minutes. même déjà قبل ما نطيبو الرائحه راه غزاله. donc déjà ça sent trop bon. ملي خرجت البان ديبيس ديالي من الفران, خليته يبرد شي شويه, ديموليتو خليته يبرد شي شويه, غادي نانفلوبيه بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليه على الاقل 24 ساعه يرتاح. راه ما حدو كيرتاح وما حدو كيكون مذاقا احسن واحسن. Enfin, j'ai sorti mon pain d'épices du four, j'ai laissé refroidir juste un peu. Ensuite, je vais l'envelopper de film alimentaire et je vais le laisser reposer 24 heures minimum. Il n'en sera que meilleur et l'odeur, je vous n'en parle même pas. عطوا الرائحه غزاله. ها هو خبز التوابل ديالي من مور ما دازت 24 ساعه واجد. قطعته باش نستعملو. نتمنى ان الوصفه نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلايكاتكم, تعاليقكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. Voilà mon pain d'épices après les 24 heures. Je l'ai découpé pour en fait l'utiliser, pour pouvoir l'utiliser. J'espère que la recette vous a plu. N'oubliez pas de me laisser un like, un commentaire. D'ici là, je vous dis à très bientôt.